Niki kejeding danginan. Kan? Jadi besik nih, kejeding danginan, niki kejeding danginan. Kuningan mana ada ketukar. Ayo lawan semua. Kejeding danginan pun ada. Jago danginan. Apa, apa, apa? Danginan, danginan. Ada satu dong gambarnya. Ini mending nggak bagus negara gambar. Oh, ini dia nih. Tukang syuting dulu. Élingang nganti punika, toya punika manut urip dina. Élingang kangin ping lima, Awu pitu, Kliwon sia, Palén papat. Tengah kukus. Éling-élingan, mantuk duit dina punika. Nggih, malih pisan puniki sané dangin puniki. Pembuka dangin. Pembuka yang punika. Lang, cedokan, lang, cedokan. Sané daunan kirang malih ping tiga. Ping empat kita bawa pun. Oke, kamu dong. Nyapu jagat ya. Éling-élingan punika. Urip dina éling-élingan. Pangguda apa dalam mriki? Pembuka mangkin. Mangkin Dasari ngajeng ya. Mangkin Dasari, Nanang Sri. Dasari, Bu, ngajeng. Darangan. Honda Saraswati, peteng Dasari punika, mana patut pamargi. Sekarang aduk, aduk. Lantur, lantur, ngajeng. Sampun boleh mulai nggih. Dulu, mari, mari. Daun, daun. Asap, asap, ya, asap. Betul, asap, ya. Langsung Nyuh Gading. Dulu, dulu, jangan itu, itu. Di sini malah. Gampang itu. Ayo, dia wau aja. Soalnya wadah wau. Ini penting malih. Ini, ini, ini. Ambil cedok besik, angkat lihat di itu, di itu, nah. Nyirate nanti lu tancep juga. Kita kena. Wau nika anggene putih sareng kuning manten nyirate. Loh, iki genah lu kan dua. Ambil. Aja nih. Bareng melama. Ban, ban. Putih kuning. Oke, lantaran nih. Niki, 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 niki. Niko, niko, niko ambil lanjutan daging. Ingat. Nih. Elingan niko. Dokumentasi lengkap. Di dauhan. Ampunang ni wau, nggih. Jadi di dauhan, Bro. Ring-ring wantun siap puniki sadangina. Di dauhan. Oh iya, oh iya, oh iya. Ciki-ciki ngambil, menampung biru gitu. Sareng éling-éling, wan akéh niki tantanginan. Sami sampun rauh. Bungkal inganan, Nek. Terus, sama empat, ya. Ayu. Sai penuh, sai genep, sai Ayu emas yang dari Kena kali. Sini, Ki. Mari. Melah, nak melah. Iki tempel mriki. Oh, tempel. Balik. Barang seleb. Papar. Nanti. Papar.